Histoire de nous la raconter, dans une ère neuve, entre deux commères. Ce qu'elle augure pour Primel. Un village voisin a fait une ère neuve, et, son deuil finissant, la riche et belle veuve est venue à la fête où, pour lui faire honneur, on avait invité certains jeunes seigneurs. Besoin n'était chasseur, il n'ignore aucun gîte. Une dot, le galant la flaire encore plus vite. Monsieur Flamic aussi, clair à demi bourgeois, étourdissait chacun des éclats de sa voix. Tout fier du poil nouveau qui tremble sur sa joue, il passait, repassait, pigeon qui fait là-haut. Et bien d'autres encore, jeunes, vieux, de tout rang, roulaient des yeux. C'était une foire aux galants. Mais elle, sans rien voir, laissait errer sa vue. Tout entière, il semblait, dans ses rêves perdus. Charmante ce jour-là, sous ses vêtements bleus, sa robe d'un bleu clair, mais moins clair que ses yeux, et sa coiffe de lin qui sur son col s'épanche, moins portant que son col éblouissante et blanche. Pour le jeune Primel, ce vaillant journalier, il n'avait, on le dit, qu'un souci, travailler. Toujours l'oreille ouverte au fermier qui l'appelle, et promenant partout les râteaux et la pelle. Mais le hautbois éclate, et sans autre labeur, le sol va se durcir sous les pas des danseurs. Et l'air, tout le jour aplani, foulé, de seigle et de blé noir, bientôt sera comblé. Les gerbes entreront en danse, et les fléaux, de leur bruit cadencé, empliront les coteaux. Ah, quand la belle veuve apparut dans la ronde, une commère, langue en paroles fécondes, qui jour par jour savait tous les événements, et baptême joyeux et noir enterrement, afflux de son caquet, se livrant de plus belle, disait à sa voisine aussi parleuse qu'elle. Oui, depuis bien longtemps servant loin du pays, de cette histoire-là vous n'avez rien appris. Ma voisine, écoutez, certains jours une noce, telle que n'en ont pas ceux qui vont en carrosse, marchait vers notre église, et sans coup de fusil, faisait tourbillonner les ruches des courtilles. D'abord venait l'époux ajusté comme un prince, homme aux cheveux blanchis, mais encore droit et mince, et, comme tout devait émerveiller les gens, à peine l'épousée entrait dans ses 20 ans. Elle allait lentement, pâle et presque tremblante, mais de la tête aux pieds d'or toute ruisselante. C'était dans tous les yeux des sourires, des pleurs, et pour les deux époux des vœux dans tous les cœurs. Car sur cette union miraculeuse, étrange, chacun avec bonheur voyait le doigt d'un ange. Mais comment le vieux Marc, jardinier du château, marin dans sa jeunesse et maître d'un bateau, sur ses gains d'autrefois avait pu, l'habile homme, placer chez le notaire une si forte somme, qu'il acheta content, en bel et bon denier, 3 fermes qui feraient l'orgueil de 3 fermiers. C'est encore un mystère. Avant qu'il eût pris femme, ses gages paraissaient tout son bien. Sur mon âme, c'était un fin renard, mais un grand jardinier. Oh, ma voisine, un maître, un roi dans son métier. Cependant, triste et vieux, trop souvent à l'office, il avait à souffrir de la jonte du service. Ses arbustes taillés, mais lui faible et bien lasse, le soir, quand il rentrait à l'heure du repas, sa place au coin du feu maintes fois était prise. Le chagrin ridait alors sa barbe grise. Car, son travail fini, dans un coin du foyer, de grand cœur il passait une heure à sommeiller. Peut-être, calculant ses immenses richesses, il cherchait l'héritier digne de ses largesses. Voici de ça 3 ans. À son retour, le soir, voyant l'escabeau libre, heureux, il va s'asseoir. Quand, par un vilain tour, plus alerte, un jeune homme, pour cette lâcheté méritant qu'on le nomme, s'en empare, et le vieux, dont bouillonnait le sang, dut, chassé de partout, descendre au bout du banc. Primel, le journalier, seul,
pâle de colère, au premier des méchants, préparait son salaire. Comme un dogue saxon, il lui sautait au cou, lorsqu'une belle enfant, se levant tout à coup, celle qui devant nous, légère, danse et passe, cria « Venez ici, père, et prenez ma place. » Muet, il obéit, mais, on l'a dit plus tard, des pleurs tendres brillaient sous les cils du vieillard. Commère, je pressens un concert de merveilles, de grâce poursuivez, car je suis tout oreille. La mère de l'enfant, à peine il faisait jour, entre au manoir. Nola, mon orgueil, mon amour, ma fille, embrassez-moi, vous n'êtes plus servante, mais une femme libre et qu'il faudra qu'on vante. Un Richard ignoré se fait votre soutien. Marc, en vous épousant, vous donne tout son bien. Le maître jardinier, heurtant ma chaumière, cette nuit m'a conté l'histoire tout entière. Oui, vous êtes, Nola, ma joie et mon honneur, car votre vertu seule a fait votre bonheur. Puis, comme elle restait sans répondre, la mère dit « Me laisserez-vous mourir dans la misère ?» Elle n'hésita plus. Dès lors, ce fut chez nous, voisine, un caquetage à rendre les gens fous. Avec pompe à l'église, enfin fut célébrée cette union, hélas, de bien peu de durée. Mais quel jeune prendra le lit du vieil époux? On nomme sans rivaux, on nomme sans jaloux. Une heure ainsi jasa la commère qu'a-t-elle, car je passe, lecteur, les dit-elle, et les digressions sur chaque prétendant, puis les gestes, les cris, les soupirs. Cependant, ici dut s'arrêter cette maîtresse langue, car l'autre, qui brûlait d'entamer sa harangue, s'écria « Mais bon Dieu, plutôt qu'un tel discours, d'un fleuve débordé suivre le cours. » Durant tout ce narré, les rondes, les gavottes, n'avaient cessé leur train, ni l'eau boit ses notes. Le réfermier sentait l'argile se durcir. On dansait par devoir autant que par plaisir. Nul oisif, cette sœur pleurant encore son frère, dansait, même les vieux suivaient à leur manière. On disait « Je travaille », oui, jusqu'aux dévots, secouaient tout scrupule au choc de leurs sabots. Pourtant, le soir venu, du haut de leur barrique, messire les sonneurs fontèrent leur musique. Il faut partir. Cherchons à l'heure des adieux, quel est son préféré, voisine, ouvrez les yeux. Bon, sur son alezan, le beau seigneur qu'il aime se penche, il lui sourit, elle sourit de même. Voisine, je vois clair, je dis, c'est celui-ci. Eh bien, je vois plus clair, commère, le voici. Primel, en ce moment, traversait l'air neuve, mais froid, les bras croisés, sans regarder la veuve, qui laissa retomber sa coiffe sur son front, essayant de cacher sa peine et son affront. Les amants dédaignés sont cruels et moqueurs. Au fond des bourgs pullule une race méchante. Riche et miel, une veuve attirait tous les cœurs. Un jeune homme lui plaît, et voici qu'on les chante. Les amants dédaignés sont cruels et moqueurs. Sur les fruits et les fleurs, la mouche à miel se pose. Amoureuse, elle va des pêches à la rose. Le murmure léger qui dans son vol la suit, c'est de la volupté l'irrésistible bruit. Chaque nouveau printemps, tel j'accours, quelle belle n'entend son nom chanter dans ma chanson nouvelle. Une veuve aujourd'hui me possède, Nola. Où va cette charmante? Aussitôt me voilà. J'ai délaissé les fleurs pour la pêche vermeille. On peut dire de moi ce qu'on dit de l'abeille. L'abeille harmonieuse et que l'amour conduit. Elle erre sur la fleur, elle goûte du fruit. Jamais l'amant heureux ne trahit ce qu'il aime. L'avare pour son or est moins mystérieux. Primel, tu n'as point facile rime sur toi-même. C'est la voix d'un méchant, le cri d'un envieux. Jamais l'amant heureux ne trahit ce qu'il aime.